Туннэ 17-тӥ школа выль дышетскон арзэ удмуртлыкен тодматскон бордысен кутскиз. Лопшо Педунен вераськон, шудонъёс но тунсыко адямиосын пумиськонъёс, киужен вырон, пӧртэм адӟытонъёсы вуылон — ваньмыз со ар ӵоже луоз. Таӵе бадӟым выльдӥськонлы нырысетӥез вамыш вал анай-атайёсын вераськон, удмурт гимназия усьтон сярысь малпанъёссэс юан. Анай-атайёслэн мылкыдъёссы вань, малы ке шуоно родительское собрание ке ортчылӥз, а Инесса Анатольевнаен ветлылӥм вераськыны. Шумпотыса гинэ кылскизы, нокин но пумит ӧй вал. Шуизы, что со дано уж шуыса. Удмурт кылэз пиналъёс урокъёсын уз на дышетэ. Со борды бӧрысьгес ог ӝыны ар ортчыса басьтӥськыны чакламын. Нырысь валысь эскерозы мылкыдъёссэс, дась луэмзэс. Удмурт кылэз тодӥсьтэм дышетӥсьёс но палэнэ уз кыле. Та толэзьысен ик кутскиськомы курсъёс ортчыны удмурт кылъя, малы ке шуоно, милям школаосын 3 час гинэ мынэ, озьы ведь, а тани ортчем учебной арын милям мынӥз 4 час Эшъяськон юртын, 4 час удмурт кыл мынӥз администрациын. Соин ик сыӵе системаез ми татчы поттӥськомы, дышетӥсьёсты дышетозы ваньдэсты удмурт кылын вераськыны. Удмурт кылъя дышетӥсьёсты курсъёсты нуисьёсын шугъяськонъёс ӧвӧл. Ӧнерчиосты Глазовысь ик пединститутысь дасяло. Кружокъёсты нош ёросысь удмурт кенешчиос радъялозы. Тодады вайтом, удмурт гимназия усьтыны озьы ик Можга карын чакламын. Малпанъёс быдэсмизы ке, элькунысь дышетон удысын выль сэзнэт кылдыны быгатоз. Азьланяз вообще адӟисько, что со система кылдытыны Ижкарын со мед луоз республиканский бадӟым гимназия, кызьы со вань, и солэн филиалъёсыз луысалзы ке, шуом, вот, Можгалан но Глазкарын, со быдэсак сыӵе сеть ведь, собере тӥни Башкортостанэз но кызьы ке но бурд уламы басьтыса, одӥг методикаен кызьы ке но ужаса, ог-огзылы юрттӥськыса, со, наверно, туж бадӟым юрттэт луысал вылӥ дышетсконниослы но. Глазовысь 17-тӥ школа гимназия инлык басьтӥз ке, уйпалась вань ёросъёсысь удмурт пиналъёсты кутыны быгатозы. Удмурт Кенеш огазеяськонысь азьветлӥсьёс пусъё, со бордын вань кулэлык. Улосчиос асьсэос со пумысен ӵемысь вазиськыло. Александр Бикузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.